¿Sabés que te quería hacer una pregunta? Que era justo la pregunta que estábamos hablando justo de la fiesta de Alejo. En el 2011, 12, que fue cuando fue el accidente de Nayena Barrios, sí, vos ¿te acordás? estabas en la fiesta. Sí. ¿Estaba Gonzalo Gamarra? Estaba, claro, sí. Sí, porque después le dice su amigo, después de ahí empezó a tejer, incluso negoció y pará. Sí. ¿A vos querés entrar en el que estuvo metido como abogado de él? No, sí, yo porque él empezó a ser el abogado fatal de todos. Pará, y incluso yo estafó lo que te gente. quiero, sí, pero yo te quiero preguntar algo. Gonzalo Gamarra es estafador aparte. Yo te quiero preguntar algo puntual. A ver. Brava, no me avisaste. Que no te la bola. ¿Sabés si Gonzalo Gamarra lo ayudó a la hiena cuando fue el accidente? Sé que hubo algo ahí. Sí, pero yo no tenía nada, no. Sí, sé que Gonzalo Gamarra... información, yo pienso que... Yo a la hiena lo quiero. Te estoy preguntando porque yo estuviste en la fiesta, yo no estuve en la fiesta. Yo a la hiena lo quiero, yo estuve en la fiesta. ¿A vos te llamaron para ir a declarar? Claro que sí, es porque yo estuve ahí, porque incluso salí en la foto paparazzi enfiestada arriba de la hiena con Alejo. Claro, en la tapa de la revista. O sea, claro. Salí en todos los noticieros para que no me llame con Alejo afuera para ver. Estaba hasta las bolas. Sí. Pero digo, a las bolas de haber estado. Sí. Después lo que hizo la hiena, si consumía o no consumía lo que hizo, ¿sabes qué sé yo? No, igual yo no estoy hablando de... No, pero digo que... Pero sí sé que Gonzalo buscaba todo el tiempo pertenecer. Por eso digo que a lo mejor, claro, entre los famosos esto, en ese afán de pertenecer, hay que ver qué interna habrá tenido con la hiena, claro. Y él lo conoció por meterse en el grupo de Alejo, por meterse ese día en ese cumpleaños de esa temporada, donde salvó lo que pasó y después se le pegó y se le fue haciendo amigo a Alejo a todo ese grupete, y al verano siguiente, estaba ahí en la fiesta, lo veo de lejos entre un montón, porque después esto fue 2012. Claro, pasa el tiempo, 2013. Pasa el tiempo, yo me lo veo de lejos y dije, lejos de este loco, esta situación quedó ahí. Sí. Pero sí veía que estaba metido en el grupito. Sí. Como que había logrado meterse. Y justo sucede esto de la hiena en ese cumpleaños. Y sí sé que él estaba totalmente conectado ahí, esa mañana él estaba ahí. Claro, por eso te pregunto. Yo me acuerdo que... Me acuerdo que información que yo tengo, por eso te lo pregunto. Que nunca te lo pregunté. La hiena estaba caliente, agarró la camioneta, pues se peleó con su mujer, fue toda una situación que se quería ir. Y recuerdo que con Alejo, quedate, vení, pará, boludo, calmate, comete unas medialunas. Me acuerdo patento lo de las medialunas. Alejo cree que se muere cuando Alejo escucha esto, porque la verdad que me puede quedar como me acuerdo de las medialunas. Le gritábamos con Alejo, bueno, una bajada, calmada, ¿viste? Larga, no sé qué. Y en el medio de toda esa secuencia, yo rajo, pues dije, bueno, dije, qué sé yo, vi todo un quilombo, y lo vi que estaba Gonzalo. Cuando yo rajo, me voy a tratar de acostar, mi despertador empieza a sonar, mío, la Prado, toda la que hago, accidente, quilombo, va, pum, pum, pum. Y en el medio de todo esto nos juntamos yo, y quién estaba ahí moviendo hilos, uno de ellos era Gamarra. Pero eso yo cero contacto. Era lo que yo te Yo te puedo decir que sí, claro que lo vi. Lo vi metiendo hilos. Eso, tal cual. Después lo que hizo, no lo sé. Sí, pero lo vi ahí. Sí, es que puntualmente te quería preguntar eso. Es un tipo muy oscuro, Gonzalo Gamarra. Sí. No te olvides que se mete todo con lo que es también penalista, que no es fácil. Sí. Y eso también terminó estafando a este grupo de amigos. Sí, me enteré también. Cagó unos cuantos en guita, muy mentiroso. Sí, porque Alejo Clerici también tiene muchos amigos jugadores. Claro, y él entró ahí, incluso iba a Puerto Soco, claro, vamos a hablar porque lo vamos a hablar, iba a Porto a buscar este tipo de situaciones, Gonzalo Gamarra. Sí. Yo una vez fui a Porto, que me habían contratado para conducir, y me lo crucé y me fui a la mierda. O sea, ya cada vez que veía, es como veía la vaca y yo, ¿lo viste? Cuando te quemas con leche, le rajaba. Después, esta situación, media similar conmigo, le vivió Claudia Albertario. Sí, de violencia, de género, supuestamente. Bueno, género va, de violencia, ¿no? Que también, la mina al principio accedió porque estaba medio separada con el marido, también tenía una nena, también estaba pasando un quilombo, y él iba al teatro y molestaba y le llevaba regalos, dinero, joyas, esto, todo, hasta que logró la atención, obviamente. No hay gato que se resista, chicos. Yo duré poco, yo tengo menos fuerza de voluntad. A mí, viste, me billete y yo ya me agarraste.